halala, yala halala, yala halala, yala halala. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Il se passe rien là. C'est bizarre. Il se passe rien. صدقوا أو لا تصدقوا. لا أصدق. أصدق، أصدق، normal. في الحاويات. ومسلسل التلاعب بمال الخزينة العمومية يتواصل هذه المرة normal، من بوابة ميناء بجاية. أصدق. وبدل سلع من المفروض استيرادها، فوجئ مراقبو الجمارك بما تشاهدون. أشاهد، oui, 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 oui. ولكم أن تتصوروا القيمة المالية للسلع المراد استيرادها. أوروبا تحل ضيف شرف على الجزائر، وكرم الضيافة ليس بالمجان، بل قيمته ملايين الدولارات، وما خفي أعظم. أصدق، أصدق، صدقوا أو لا تصدقوا، ça s'est passé di le port n Bgayet. Di le port n Bgayet, aytmaten, a tiyessetmatin, d acu ara xedmen, importin 17 les conteneurs n les poubelles, ḥacakum, lewsex. C'est comme si tamurt-nneɣ, lukan ad nxemmem timzizzelt, ad tklasi d tamezwarut, ad teṭṭef arraz amezwaru di lewsex, akk wayen akk netteggir et tout. Ugad-agi, lukan yeɛni ad d-nejmeɛ kullec, ad ten-exporter, je vous jure, ad nečč akk lpitrul-agi. Ils ont trouvé le moyen belli ixuṣ les poubelles, importer les poubelles à hauteur de des millions et des millions de dollars. L'euro. D acu xedmen, en fait, ay atmaten, d ayen isehlen maḍi, yella yiwen c'est un homme d'affaires, enfin, ixeddem les affaires. Yebɣa ad issufeɣ idrimen, tidrimen, l'euro, à Fransa, parce que dagi neḥwaǧen bac ad aɣen ixxamen, et cetera. Wayi ur yettaǧew ɣef wali. Netta ifaq-asen à l'avance, yeẓra belli acu yexdem. Yebɣa kan ad issufeɣ idrimen, donc yimporti-d uyac, la poubelle. Mbeɛd mi ur ixelleṣ ara la commission-nni, ssizin-as uyac, ssizin-as les poubelles. Et ça parle, axaṭer kwan ixelleṣ, par exemple, la douane. Normal, ur ttɛeddi di télévision, ur sfaqen, ur tḥebbsen. Asmi yugad ixelleṣ, je suis pas en train de défendre, kif kif-iten yakk. Voilà. Ad d-ḍerru kra n leḥwayeǧ, mačči kan d l'euro i nessufeɣ bac nimporti de la poubelle, aytmaten nessufeɣ temẓi, nessufeɣ irgazen, nessufeɣ tiyawin, nessufeɣ les bébés, ass-agi, par exemple, di Ɛennaba, di Wehran, taneggarut akk di Tegzirt, ha? Yaba ffɣen-d, fkan iman-nsen i lḥut, ça passe pas à la télé. Non, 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 non. I lkukayin ssuq n ṭar, tagi d ddewla n lɛar, tebla f lexdeɛ d txidas. I tmurt tefkan axeṣṣar, yukren acḥal d amelyar, lbaṭel iẓuẓa tilas. Yagdud yerwa lhemm d ccer, deg wallaɣ-is yeks uḥebber, di ddunit ntett-id nessas. Ma d win yeɛyan deg unemḍar, yebɣan axxam d ddinar, yella lmir di Belɛebbas. Ɛlayan yum, je m'en fous, ɛerfet belli kulci festi, kulci kdeb, kulci faux.